Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir Rasulillah. Ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Surat Wasyamsi wa Duhaha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal laili idza yaghsyaha, was samai wa ma banaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsin wa ma sawwaha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadzabat Samudu bitaqwaha idzinba'atsa asyqaha. Faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. Fakadzabuhu fa'aqaruha, fadamdama 'alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha, wa la yakhafu 'uqbaha. Sadaqallahul azim. Wasyamsi wa duhaha, demi matahari. Allah bersumpah demi matahari dan demi waktunya duha, atau demi cahayanya duha matahari. Wal qamari iza talaha, demi bulan, apabila mengikut ianya bulan akannya matahari, nisbah terbit ketika terbenamnya matahari. Wan nahari iza jallaha, demi siang atau demi hari, apabila terang ianya hari dengan sebab tingginya matahari. Wal laili iza yaghsyaha, demi malam, apabila menutup ianya malam akannya hari dengan gelapnya malam. Wa iza fis salasati li mujarradid dzarfiyah, wal amilu fiha fi'lul qasam. Dan bermula iza pada ketiga-tiga itu semata-mata dzaraf, dan bermula amil padanya iza itu fi'il qasam. Was samai wa ma banaha, demi langit beserta barang, wa ma banaha, beserta bangunan-bangunannya langit, bina-binanya langit, wal ardi wa ma tahaha, demi bumi beserta barang yang menghampar ianya akannya bumi. Wa nafsi wa ma sawwaha, demi jiwa, wa ma sawwaha, beserta barang yang menyempurna ianya Allah akannya jiwa fil khalqah, pada kejadian. Dan bermula ma pada ketiga-tiga itu bermakna ma masdariyah atau bermakna man. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, maka mengilhamkan ianya Allah akannya jiwa tersebut akan fujurnya dan takwanya. Maksudnya, bayyana laha tariqail khairi wasyarri. Menjelaskan, menyatakan ianya Allah baginya jiwa tersebut akan dua jalan, jalan kebaikan dan jalan kejahatan. Wa akharat taqwa ri'ayatan li ru'usil ayat, dan mentakhirkan ianya Allah akan takwa karena memelihara bagi ujung-ujung ayat. Jamaah yang terhormat, dalam surat Wasyamsi wa duhaha, Allah bersumpah tujoh boh sumpah. Tujoh boh sumpah, likot limong boh. Pakon neumeusumpah lé Allah, idharan li azmati qudratihi wa infiradihi bil uluhiyah, untuk melahirkan bagi kebesaran kudrahnya dan terasing dengan ketuhanan. Sumpah yang pertama, demi mata uroe, wa duhaha, dan cahaya mata uroe watée duha. Demi malam, apabila malam nyoe ka diikot mata uroe, sama dengan muncullah malam dengan terbenam matahari. Ngon ilôb mata uroe datang malam. Sumpah yang ketiga, demi hari, demi siang, apabila jallaha ka trang, makna trang ka manyang mata uroe dan uroe nampak terang. Kemudian berikutnya, dikala ka siang, wal laili iza yaghsyaha, demi malam, apabila malam nyoe ka ditutupi akannya hari dengan gelapnya. Phon iteubiet mata uroe, cahaya mata uroe kadar seugalah, óh lheueh nyan demi buleuen, siang matahari nampak terang, óh lheueh nyan ilôb mata uroe demi malam, óh lheueh nyan was-sama'i, demi langit, beserta bina-bina langit, demi bumi, bumi nyoe dalam keadaan hamparan, demi nafsu, demi jiwa manusia. Lam jiwa manusia nyoe Allah neuilhamkan dua macam. Maknanya neunyatakan dua boh jalan, satu jalan menuju kebaikan, satu jalan menuju kepada kejahatan. Peue sumpah Allah? Qad aflaha man zakkaha. Sungguh berkemenanganlah si man zakkaha, yang mensucikan ianya man akannya jiwanya, aniz zunub, daripada segala dosa-dosa. Wa qad khaba man dassaha, dan sungguh rugilah si man dassaha, yang menyembunyikan ia akannya jiwanya dengan mengerjakan maksiat. Bit-bit akan berkemenangan ureuëng nyang geupeugleh jiwanya daripada segala maksiat. Keubiet-keubiet akan menjadi rugi ureuëng nyang geusöm-söm berbuat maksiat kepada Allah. Man zakkaha, hana pernah berbuat dosa. Man dassaha, selalu bergelimang dengan dosa. Nyoe sumpah Allah dua macam manusia. Lheueh neubi jalan kebaikan lé Allah, neubi jalan kejahatan, tapi alangkah bahagia jiwa manusia yang bersih daripada segala maksiat, alangkah rugilah manusia yang selalu bergelimang dengan maksiat. Nyoe sumpah Allah. Kemudian bak fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah neutakhirkan takwa untuk geupeulihara ujong-ujong ayat. Sebenarnya, fa'alhamaha taqwaha wa fujuraha dalam istilah sajak hana meusajak. Maka konlah geuutamakan dosa dengan takwa, geuutamakan fujur dengan takwa, tetap, ya, lebih utamakan takwa dengan fujur. Inoe dalam ayat karena geupeulihara ujong ayat. Ka, inilah sumpah Allah. Deungon tujoh boh sumpah. Qad aflaha man zakkaha, adak meudeh na lam ta'lil hinan saboh teuk. Keu lam ta'lil, lam ibtida. Geuboh karena panyang pasie. Qad aflaha man zakkaha. Sungguh berkemenanganlah manusia-manusia yang membersihkan jiwanya daripada segala dosa. Sungguh rugilah manusia-manusia yang mengerjakan atau yang menyembunyikan jiwanya dengan mengerjakan maksiat. Lalu ayat berikutnya, "Kadzabat Samudu bitaqwaha idzimba'asa asyqaha." Mendustai oleh kaum Samud akan rasulnya. Siapa rasulnya kaum Samud? Ialah Nabi Saleh. Bitaqwaha, dengan durhakanya, dengan melewati batasnya kaum Samud. Idzimba'asa asyqaha, ketika terbangkit ia, makna terbangkit, bersegeralah ia, ketika bersegeralah asyqiyaha, orang yang paling durhaka dalam golongan kaum Samud. Siapa namanya? Wasmuhu Kudarun, namanya Kudar. Ho bersegera Kudar nyan? Ila aqarid naqah, kepada menyembelih unta Nabi Saleh dengan ridha mereka. Ya, Nabi Saleh na saboh unta na. Karena watée keujadian Nabi Saleh nyoe, ié jih niet geubagi lé Nabi Saleh. Siuroe untuk unta geuh nyan, siuroe untuk kaumnya, kaum Samud beserta binatang-binatangnya. Hai patéh, nyan. Kadzabat Samudu bitaqwaha. Hai patéh lé kaum Samud, kaum Nabi Saleh. Didustai dengan melewati batas. Nyang peubuet, nyang korbankan atau nyang sembelih unta Nabi Saleh sidroe ureuëng nyang namanya Kudar. Ya, Kudar nan. Kudar bin Salaf. Wa huwa asyqal awwalin, ureuëng nyang paleng brok. Ureuëng nyang paleng awai, umat nyang awai paleng brok namanya Kudar. Dubna brok, bercepat-cepat menyembelih unta Nabi Saleh. Faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. Maka berkatalah bagi mereka oleh Rasulullah, yakni Nabi Saleh, nyoe unta nyoe na, naqatallah, unta Allah, wa suqyaha, beserta minumannya pada harinya, nyang hak keu unta Nabi Saleh. Nyoe bék kaseumbelih, nyoe unta Allah, serta minuman bak uroe nyoe nyang hak unta lôn nyoe, unta Allah, bék gata seumbelih. Wa kana laha yaumun wa lahum yaumun. Adalah baginya unta Nabi Saleh satu hari, dan bagi mereka kaumnya Samud satu hari. Fakadzabuhu, maka mereka dustai akannya Nabi Saleh pada katanya demikian, anillah. Dengan sebab didustai nyan al-murattab alaih, yang ditertibkan di atasnya didustai, kata Nabi Saleh, akan turun azab dengan mereka in khalafu. Fa'aqaruha, maka mereka menyembelih akannya unta Nabi Saleh. Tujuannya, liyaslima lahum ma'un, nyak selamatlah bagi mereka oleh air. Nyan ka, jadi na sidroe ureuëng di antara kaum Nabi Saleh namanya Kudar bin Salaf. Al-Gojo, nyang paleng beurani. Ka lheueh neupeugah nyoe unta lôn, ié nyoe tabagi, siuroe keu unta lôn, siuroe keu gata. Fakadzabuhu, hai patéh, bék taseumbelih nyoe unta lôn, unta Allah, dan minuman nyang hak uroe nyoe, nyoe ata milék Allah, bék gata sie. Oleh Kudar tersebut, fa'aqaruha, maka mereka menyembelih akannya unta Nabi Saleh. Nyang pertama, cara jih unta nyan nyak rubah, dikoh dua gaki keue, ban ka rubah diseumbelih. Sedangkan Nabi Saleh neupeugah, soe nyang seumbelih unta lôn akan neubi azeub lé Allah. Hai patéh awaknyan. Nyan, fakadzabuhu fa'aqaruha. Hai patéh haba Nabi Saleh. Fa'aqaruha, lalu disembelihlah unta Nabi Saleh. Sigohlom disie ka lheueh neupeugah lé Nabi Saleh, "Wahai umat dan kaum lôn, meunyoe gata cit taseumbelih unta lôn, akan neupeutreun azeub lé Allah." Ya awaknyan jak tanyong, "Toh tanda geupeutreun azeub lé Allah?" Geujaweueb lé Nabi Saleh, "Akan neubi tanda lé gata lé Allah Taala keupada gata lhée boh tanda. Tanda nyang peurtama, uroe nyang peurtama bertepatan deungon hari Rabu. Wujuhukum musfarrah. Tanda akan neupeutreun azeub lé Allah. Lhée uroe neubi tanda, hari nyang keupeuet neupeutreun azeub. Tanda jih ialah wajah gata, muka gata bak uroe nyang peurtama menjadi kuning, pucat. Tanda uroe nyang keudua, wajah gata uroe Hameh, wajah gata jadi mirah. Tanda uroe nyang keulhée, yakni uroe Jumat, wajah gata itam. Bak uroe keupeuet, uroe Sabtu, Allah neupeutreun azeub." Jadi, watée neupeugah maklumat lé Nabi Saleh, "Bék gata sie unta lôn, Allah akan neubi azeub keupada gata, hai kaum lôn." Jeuet cit toh tanda na azeub. Ya, nyoe ban diejek dan han ipatéh Nabi Saleh. Peugah teuk, "Meunyoe gata han patéh, ya, meunyoe ka tasie cit unta lôn, Allah hana neubi tindakan langsong ilée. Wajah gata neupeukuneng lé Allah, pucat." Nyoe kheueh nyang keujadian hari Rabu. Rasul menyatakan, "Yaumul arba rahmatun lil mu'minin wa nuhasun lil kafirin." Uroe Rabu meurupakan uroe rahmat keu ureuëng nyang beriman, nuhas keu ureuëng kafir. Nyoe keujadian uroe Rabu. Kaum Nabi Saleh keujadian neubi azeub lé Allah Taala uroe Rabu, faktor penyebab menyembelihnya unta Nabi Saleh. Tanda sigohlom neubi azeub lé Allah, neuubah wajah lé Allah. Uroe nyang peurtama kuneng, uroe nyang keudua mirah, uroe nyang keulhée itam, uroe nyang keupeuet neupeutreun azeub. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha, maka berlapis-lapis di atas mereka oleh Tuhan mereka akan azab dengan sebab dosa mereka. Fasawwaha, maka mengumumi ianya Allah, melengkapi ianya Allah akannya azab terhadap kaum Samud. Karena ka neupeuumum, falam yaflit minhum ahada, maka tidak ada lolos seorang pun di antara mereka. Mandum keunong azeub. Ka, ha, jadi penyebab Allah Taala neubi azeub kepada kaum Nabi Saleh ialah sebab menyembelih unta Nabi Saleh. Dan unta Nabi Saleh termasuk di antara binatang yang masuk dalam surga. Unta Nabi Saleh neupeutamong syurga lé Allah. Wala yakhafu uqbaha, tiada takut ia akan akibatnya. Hana yö jih penyebab disie seumbelih unta Nabi Saleh, apa yang terjadi akibat. Hana yö jih keu akibat ukeue. Sedangkan tanyoe geuyue yö keu akibat meunyoe nyoe keujadian kiban ukeue. Maka geutanyoe harus memikir akibat ke depan. Hana roh tapeubuet, teuingat teuh ukeue meunoe. Meunyoe roh taceumeucue, iteupeue lé gob malée, teuikoh jaroe droe malée, harôh taceumeucue. Ya, maka di sinilah mereka, lebih-lebih Kudar bin Salaf nyoe, ya, beurani that jisie diseumbelih unta Nabi Saleh, wala yakhafu uqbaha, hana yö jih kepada akibat yang terjadi setelah demikian. Neupeugah perbandingan lé Allah. Saban deungon raja-raja dunia. Nyoe raja-raja dunia, kama takhaful muluk akibata ma taf'uluh. Sebagaimana raja hana yö jih. Peue nyang akibat nyang akan dipeubuet kiban akibat hana yö jih. Sedangkan raja merupakan pemimpin, hana diadili terhadap umat dan kaumnya, akibat fatal singoh di yaumil kiamah. Hana yö jih. Seandainya yö han ipeubuet, nyoe lagée hana yönya Kudar bin Salaf dalam hal disembelih unta Nabi Saleh. Andai kata ye jih akibat, han ipeubuet. Wala yakhafu uqbaha, maka geutanyoe beuna ye teuakibat. Nyoe meunyoe meunoe tapeubuet, meunoe akibat jih. Paleng tidak malée tilée berbuat dosa, berbuat zina, bila iteupeue lé manusia malée teuh, apalagi merupakan geucok tindakan lé Allah deungon tateupeue akibat hana roh tapeubuet. Maka geutanyoe geuyue pike akibat. Meunyoe hana tapike akibat, sunggoh geutanyoe hana ye teuh keu akibat nyang akan teujadi roh tapeubuet. Maka di ujong ayat Allah menyatakan, "Wala yakhafu uqbaha," biet-biet hana ye jih keu Allah Taala akan akibat perbuatan kudar daripada menyembelih unta Nabi Saleh. Nyan ka abéh saboh ayat, "Wasyamsi waduhaha." Kemudian geutanyoe akan talangkah deungon surat Laili. Surat Laili Makkiyah, jumlah ayat 21 ayat. Dalam surat nyoe Allah bersumpah hana le. Bismillahirrahmanirrahim. Wal laili idza yaghsya, wan nahari idza tajalla, wa ma khalaqaz dzakara wal unsa, inna sa'yakum lasyatta. Sampai habis. Demi malam. Nyoe surat nyoe, ini surat diturunkan pada Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu an dan pada Umayyah bin Khalaf. Abu Bakar Siddiq balaghal ghayah fil iman, wa sadaq wal karmi, wa Umayyah balaghal ghayah fil kufur wal kizbi wal bukhli. Nyoe dalam ayat nyoe teuk dua boh, dua droe asbabin nuzul. Nyang peurtama, Sayyidina Abu Bakar berpenghabisan di dalam beriman kepada Allah dan dalam keadaan dermawan dan dalam keadaan mulia. Umayyah bin Khalaf, ureuëng nyang sangat berpenghabisan pada kufur, sulet dan kriet. Nah, jadi ayat nyoe berkenaan nuzilat fi Abi Bakar wa fi Umayyah bin Khalaf. Allah bersumpah dalam surat Al-Laili, "Wal laili iza yaghsya," demi malam, apabila tertutup ianya malam, apabila menutupi ianya malam, bidzulmatihi, dengan gelapnya. Peue nyang itôb lé malam? Kullama bainas sama'i wal ard, akan setiap barang di antara langit dan bumi. Allah bersumpah yang pertama demi malam iza yaghsya. Apabila ka malam ka gelap, ban ka gelap, sesuatu yang ada di bumi antara langit dan bumi tidak akan nampak. Itôb lé malam. Kemudian wan nahari iza tajalla, demi hari, demi siang, apabila terbuka ia dan nampak ia. Ya, meunyoe nahar nyoe uroe sama dengan kon beungoh, ya, ka trang mata uroe. Ya, bersumpah yang pertama demi malam, bersumpah yang kedua demi hari. Keu jeuet geumeusumpah deungon malam lé Allah, keu jeuet geumeusumpah deungon uroe. Jawabannya, liqaunihi jalilan aziman, taskunul khalq fihi anit taharruk, wa yaghsyahum naum allazi huwa rahah. Demi malam, Allah sangat jalil, Allah sangat azim. Bak watée malam, ubena makhluk-makhluk-Nya nyang neuciptakan lé Allah neupeuteunang, hana meugrak, óh lheueh nyan neubi teungeut, neubi rahah. Keuseunangan geutanyoe ialah wab teungeut. Nyang keunyet susah geutanyoe hana teungeut. Hana teungeut susah, ho tajak, antoh ho jak. Maka deungon neubi keuseunangan lé Allah Taala siat neupeuteungeut, meurasa hék bunoe uroe, meurasa gadôh. Maka malam nyoe ubena makhluk Tuhan neuteunangkan, neupeuteutap hana beurgeurak, ka seungab. Jalan seungab, nyan neubi teungeut lé Allah Taala siat. Keupeue teungeut nyan? Rahah, menjadi kesenangan sementara. Siat teungeut ka seb. Óh lheueh nyan demi hari, keupeue neumeusumpah deungon hari? Uroe nyoe ialah teumpat meucari nafkah. Wan nahari iza jallaha, neupeubangkét manusia untuk mencari kehidupannya, dan ubena cicém akan terbang daripada sangkarnya di kala hari, dan segala binatang-binatang yang lain mencari kehidupan. Nyan keuh jeuet Allah nyatakan dalam ayat nyang laén, "Wa ja'alal laila sakana, wa ja'alan nahara ma'asya." Uroe untuk mencari kehidupan, mencari nafkah untuk keluarga teuh. Adak cicém, begitu ka teurbit matahari, sudah dia terbang daripada sangkarnya mencari kehidupan. Malam, "Wa ja'al laila sakana," malam tenang, tetap istirahat, bék cari makan malam. Malam untuk geutanyoe istirahat, hari untuk geutanyoe mencari nafkah. Seandainya neupeugah lé Allah, "Falau kanad dahru kulluhu lailan la ta'azzaral ma'asy." Seandainya Allah neujadikan sabe-sabe malam, hana uroe, sungguh uzurlah kehidupan. "Walau kana kulluhu naharan la'udimatir rahah." Andai kata geujadikan uroe sabe-sabe, sungguh hana meuteumeung istirahat. Inilah Allah Ta'ala neujadikan malam, inilah Allah Ta'ala neujadikan hari lil maslahah, untuk keumaslahatan geutanyoe. Maka, hari mencari rezeki demi dirinya, keluarganya, anaknya, malam. "Wa ja'al laila sakana," bék mita rezeki malam. Kecuali lagée nyoe darurat. Ya, karab uroe raya nyang buka malam-malam. "Wa ma khalaqaz zakara wal unsa." Ma dengan makna man. Demi si man. Khalaqa, yang menciptakan ianya man akan laki-laki dan wanita, Adam dan Hawa. Wa kulla zakarin wa kulla unsa, setiap laki-laki dan setiap wanita. Yang ketiga, yang terakhir, Allah bersumpah demi dirinya, demi Khalik. "Wa ma khalaqaz zakara wal unsa," demi Khalik, demi Lôn kheun Allah, nyang ka lheueh Lôn peujeuet agam dan inong. Adam agam, Hawa inong, dan setiap agam, setiap inong mandum Lôn ciptakan, hana laén nyang peujeuet seulaén Lôn. Wal khunsa muskil, adapun khunsa muskil, bencong kheun ureuëng tanyoe, hôi tamong, peue tamong lam agam, peue tamong lam inong. Sedangkan Allah Ta'ala menyatakan, "Khalaqaz zakara wal unsa," neuciptakan agam dan inong. Adam agam, Hawa inong, dan geutanyoe ureuëng agam dan na ureuëng inong, nyan mandum sebagai Khalik ialah Allah. Wal khunsal muskil indana zakarun. Wa unsa indallahi ta'ala. Adapun khunsa muskil, di sisi geutanyoe makhluk geukira agam, di sisi Allah geukira inong. Nyan hak Allah. Maka, Allah Ta'ala na neupeugét saboh makhluk sidroe Bani Adam nyang namanya khunsa muskil. Kon agam, kon inong. Nyan, teuma untuk geutanyoe geuhuköm agam. Sehingga karena geuhuköm agam, fayahnasu bitaklimihi man halafa la yukallimu zakaran wala unsa. Maka termasuk melanggar sumpah dengan berbicara akan siman oleh siman yang bersumpah ianya man, tidak berbicara ia akan laki-laki dan tidak akan wanita. Demi Allah, ia meusumpah, lôn han lôn peugah haba ngon ureuëng agam, han lôn peugah haba ngon ureuëng inong. Ipeugah haba teuh ngon khunsa muskil keunong sumpah, karena dalam huköm geutanyoe khunsa muskil zakarun. Nya, hai kan? Jadi agam inong. Allah na neupeujeuet makhluk nyan nyang mana khunsa muskil. Basa jameun wadam, bencong basa jinoe. Ho roh jih, nyoe indana zakarun wa indallah inasun. Bila sidroe ureuëng meusumpah, "Demi Allah, lôn han lôn peugah haba ngon ureuëng nyang kon agam dan kon inong." Atawa hana lôn peugah haba, ngon ureuëng agam, hana lôn peugah haba ngon ureuëng inong. Ipeugah haba ngon khunsa muskil geukira meulangkahi sumpah, wajéb boh kafarah. Keunapa? Khunsa muskil indana zakarun. Ka, peue nyang neumeusumpah lé Allah? Inna sa'yakum lasyatta. Sesungguhnya amal-amal kamu, usaha kamu itu sungguh syatta mukhtalifun, sungguh berbeda. Buet gata, hai hamba Lôn, sungguh hana saban. Fa amilun lil jannah bit ta'at, wa amilun bin nar bil maksiat. Maka orang yang bekerja untuk surga tidak ada lain bekerja dengan taat. Orang yang bekerja bagi neraka bekerja dengan maksiat. Nyoe sumpah Allah. Sumpah Allah bit-bit. Gata, hai hamba Lôn, inna sa'yakum, amal gata, buet gata nyoe dua macam. Kalau gata mengerjakan buet taat, tentu saja amal menuju ke surga. Kalau gata mengerjakan buet maksiat, amal menuju ke neraka. Maka geutafsirkan lé Allah, "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra." Maka adapun bermula siman yang memberikan ia nyaman akan hak Allah, zakat, wattaqa, dan takut ia nyaman akan Allah, wa saddaqa bil husna, dan membenarkan ia dengan husna, dengan kalimah la ilaha illallah pada kedua-dua tempat. Ureuëng nyan neupeugah lé Allah, "Fasanuyassiruhu lil yusra," selagi, hana makna selagi, maka Kami mudahkan akan nyaman untuk mudah, untuk jalan mudah, yakni untuk menuju ke surga. Ka lhée boh sumpah, demi malam. Wal laili iza yaghsya, wan nahari iza tajalla, demi uroe. Wa ma khalaqaz zakara wal unsa, demi droe Lôn, demi Khalik, demi Allah yang menciptakan laki-laki dan wanita. Inna sa'yakum lasyatta. Bit-bit basa geutanyoe. Keubiet-keubiet, hai hamba Lôn, buet gata hamba Lôn, sungguh berbeda. Na buet nyang menuju ke surga, na buet nyang menuju ke neraka. Buet menuju ke surga taat, buet nyang menuju ke neraka maksiat. Nyoe sumpah Allah. Oleh karena nyan Allah nyatakan, "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra." Soe mantong nyang jitem berikan hak Allah. Hak Allah na hak kewajiban dan na hak sunat. Kemudian, wattaqa, dia yö keu Allah, muttaqin, wa saddaqa bil husna, dan mentasdikkan dengan kalimah la ilaha illallah, dengan diyakini hana Tuhan selain Allah, dengan sendirinya dia akan membayarkan hak Allah dan akan muttaqin yö keu Allah. Nyoe Allah neupeugah, neupeumudah ureuëng nyan untuk menuju jalan ke surga. Sin nyan hana makna. Sin tanfis hana makna. Kon selagi akan datang, jinoe kon mantong neupeumudah lé Allah jalan menuju ke surga. Sebaliknya, nyoe ialah Saidina Abu Bakar. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Adapun sebaliknya, orang-orang yang kikir, kikir dengan hak Allah, wastaghna, terkaya daripada pahalanya Allah, takabbur, sombong, wa kadzdzaba bil husna, mendustai ia dengan kalimah la ilaha illallah. Allah menyatakan, "Sanuyassiruhu lil usra." Sungguh, selagi Kami mudahkan, Kami persiapkan akan dia untuk jalan kesulitan, yakni jalan ke neraka. Nyoe dua boh ayat nyang keujeuet bunoe geupeutreun ayat nyoe keu Saidina Abu Bakar ngon keu Umayyah bin Khalaf. Nyoe Saidina Abu Bakar. Fa amma man a'ta wattaqa, Saidina Abu Bakar, wa amma man bakhila, ureuëng paleng kriet ialah Umayyah bin Khalaf. Nyan, Umayyah bin Khalaf nyoe na lamiet saboh. Lamiet gobnyan ialah Bilal bin Rabah. Neubloe lé Saidina Abu Bakar. Bilal nyan neubloe lé Saidina Abu Bakar, eunteuk na reupat ceurita jih. Lheueh neubloe lé Saidina Abu Bakar, neupeumeurdeka deungon jumlah péng nyang cukup le. Karena Saidina Abu Bakar ureuëng kaya. Saidina Abu Bakar ureuëng kaya. Nyan Bilal bin Rabah nyan lamiet. Teuk na peunjelasan ukeue. Gobnyan ureuëng itam. Beuntuk geuh itam dan ét. Takalon keunan ipeuleumah bak TV. Watée seuteulah wafat Rasul, Bilal bin Rabah nyoe neubeurangkat neuplueng, dudoe neuwoe neuazan, iteubiet lé ureuëng mandum-mandum jak kalon, sudah muncullah Bilal bin Rabah, peujeuet neuplueng, han ék neubayangkan. Barokon seuteulah neuazan lé Bilal bin Rabah di Masjid Madinah, Rasul langsong neudeh imum. Watée ka hana lé Rasul, hana lé soe deh imum, han ék neupike lé Bilal neuplueng, jiôh treb neuplueng. Dudoe neuwoe lom. Nyan ka keumbali. Nyoe dua boh ayat antara Saidina Abu Bakar ngon Umayyah. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, inna alaina lal huda, wa inna lana lal akhirata wal ula, fa andzartukum naran taladda. Wa ma yughni, dan tiada terkayalah daripadanya seseorang oleh hartanya. Iza taradda, apabila telah jatuh ia dalam neraka. Hana makna harta nyang cukup le apabila Allah neupeutamong dalam neraka hana yum, sama dengan hana bermanfaat hartanya apabila dia jatuh dalam neraka. Nyak na manfaat harta seulama udeb teuinfak, dermakan olehmu lagée dermawannya Saidina Abu Bakar. Na kisah beu. Ka, bék geutanyoe kriet lagée Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf orang yang paling kikir. Wa ma yughni, tiada bermanfaatlah, tiada terkayalah daripadanya oleh hartanya. Wa ma yughni malahu, tiada menterkaya ia daripadanya akan hartanya, iza taradda, apabila jatuh dalam neraka. Inna alaina lal huda, sesungguhnya di atas kami, kata Allah, itu sungguh petunjuk. Yakni sungguh menyatakan jalan petunjuk daripada jalan sesat. Liyamtasila amrana bisulukil awal wa nahaina an irtikabis sani. Supaya, nyan, supaya menjunjung tinggi ianya hamba Allah akan perintah kami dengan menjalani jalan yang pertama dan melarang, dan larangan kami daripada mengerjakan yang kedua. Ya, jadi jalan nyoe jalan petunjuk dan jalan sesat. Jalan petunjuk geutanyoe nyak taimtisal ubena peue nyang neupeurintahkan lé Allah tapeubuet, nyan, dan bék tapeubuet nyang neularang lé Allah. Meunyoe tapeubuet nyang neularang lé Allah sama dengan geutanyoe ka mencari jalan sesat. Peureulée jalan petunjuk, peue nyang geuyue lé Allah imtisal, laksanakan, nyang geutham lé Allah tinggalkan. Adapun meunyoe jalan sesat, nyang geuyue lé Allah dia tinggalkan, nyang geutham lé Allah dia kerjakan. Kemudian berikutnya, "Wa inna lana lal akhirata wal ula." Sesungguhnya bagi kami itu sungguh ada akhirat dan ula, ada dunia. "Faman talabahuma an ghairina min ghairina faqad akhta'a." Barang siapa yang menuntut ia akan keduanya, akhirat dan dunia, tapi kan dituntut daripada Allah, an ghairina, daripada selainnya Allah, maka sungguh salah ia. Ya, jadi geutanyoe amal di akhirat, amal lillah, amal di dunia pih man kana yuridu sawabad dunya, fa indallah sawabud dunya wal akhirah. Jadi, bék tameulakée bak nyang kon Allah. Peubuet kareuna Allah, bék peubuet kareuna nyang seulaén Allah. Karena akhirat dan dunia ialah milik Allah. Kalau itu milik Allah, peubuet kareuna Allah. Bék peubuet kareuna nyang kon Allah. Meunyoe tapeubuet kareuna nyang kon Allah, jelas geutanyoe akan salah. Nyang keujeuet, "Wa ma umiru," kheun Rasul, "illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Peubuet beu kareuna Allah. Meunyoe kareuna Allah, tamaklumi dunia milik Allah, akhirat milik Allah. Meunyoe tapeubuet kareuna Allah, neubi lé Allah Taala dunia dan akhirat. Tapi meunyoe tapeubuet kon kareuna Allah Taala, tentu saja Allah hana neubi kon kareuna Allah. Sedangkan dunia dan akhirat milik Allah, keujeuet tapeubuet kon kareuna Allah, gura. "Fa anzartukum naran taladda," maka Kami beri khabar takut akan kamu. Khawwaftukum, maka Kami beri khabar takut akan kamu, wahai ahli Makkah, akan naran taladda, akan api yang menyala-nyala. Deungon geuboh salah saboh dua ta, ta taladda dasar roe. Ka, neuraka, apinya menyala-nyala. Lam neuraka nyan, berikut ayat Allah menyatakan, "La yaslaha illal asyqa." Tiada masuk akannya neraka. Naran taladda, hana nyang tamong akannya naran taladda illal asyqa, kecuali ureuëng nyang asyqa, nyang durhaka. Ureuëng nyang syaqiyun, ureuëng nyang paleng brok. Lagée neupeugah lé Rasul bak Saidina Ali, "Wahai Saidina Ali, na taturi gata soe nyang paleng jeuhet ureuëng umat awai?" Saidina Ali neujaweueb, "Allah wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasul nyang leubeh meungeutahui. Hai Saidina Ali, lôn peugah bak gata, ureuëng nyang sie unta Nabi Saleh nyan paleng brok di ateueh muka bumoe umat awai. Hana laén. Soe nan jih? Kudar. Ya, Kudar di likot bunoe. Lalu Rasul neutanyong saboh teuk, "Na tatusoe, hai Saidina Ali, soe nyang paleng brok ureuëng akhirin umat Muhammad di akhir zaman?" "Hana lôn tusoe, ya Rasul, nyoe kheueh ureuëng nyang poh gata, Saidina Ali." Ya, ureuëng nyang poh gata nyoe kheueh ureuëng nyang paleng brok umat di akhir zaman. Ureuëng nyang sie unta Nabi Saleh inilah ureuëng nyang paleng asyqa, asyqiya, ureuëng nyang paleng brok umat nyang awai. Maka neuraka taladda, naran taladda, Allah neupeugah, "La yaslaha illal asyqa." Hana nyang tamong neuraka nyan keucuali ureuëng nyang syaqiyun, ureuëng nyang durhaka, nyang brok that. Ya, syaqiyun lawan jih sa'idun. Syaqiyun lawan sa'idun. Untuk umat Muhammad dua boh geumeumakna. Meunyoe umat Muhammad nyang sa'idun mati atas iman, otomatis bahagia masuk surga. Umat Muhammad syaqiyun mati atas kafir, na'uzubillah. Maté hana seulamat iman, syaqiyun makna jih. Adapun umat nyang awai ureuëng nyang tidak beriman kepada Allah mandum syaqiyun. Ya, maka kareuna nyan teuh ureuëng mukmin, tapi su'ul khatimah saboh, husnul khatimah saboh. Ya, selalu taberdoa, "Wakhtim lana bi husnil khatimati was sa'adah. Wakhtim lana bi husnil khatimati was sa'adah. Wala takhtim alaina bi su'il khatimah was syaqawah." Neubi ya Allah akhir udeb kamoe, lam arti maté kamoe deungon iman dan bahagia. Sa'adah iman makna jih. Atau tafsir, bék neukhatam udeb kamoe sama deungon bék maté kamoe dalam keuadaan su'il khatimah, brok ujong. Wasyaqawah, brok ujong ialah hana seulamat iman watée maté. Na'udzubillah. Ka, jeulaih jamaah nyang teuhoreumat, soe nyang tamong neuraka? Ureuëng nyang hana beriman kepada Allah, syaqiyun makna jih. Kemudian umat Muhammad yang beriman kepada Allah, tapi di akhir hidupnya dia tidak selamat iman, syaqiyun, masuk neraka. Na'udzubillah, ya, meunyoe hana seulamat iman, nyoe masuk neuraka abadan abadi ju. Tapi meunyoe seulamat iman, Seulamat iman dua macam neupeugah lé Rasul. Mukmin muti' ngon mukmin asi. Seulamat iman taat langsung lam syeuruga, hana proses masuk neuraka. Tapi seulamat iman asi, proses tamong neuraka, na rhueng masuk syeuruga. Nyang tamong di dalam naran talazza, Allah menyatakan asyqa, ureuëng syakiyun. Soe syaki nyan? Allazi kadzdzaba wa tawalla, orang yang mendustai akan Nabi. Wa tawalla, dan berpaling ia daripada iman. Wa hadzal hasar muawwalun. Ini hasar, nyoe kon teuhasar. Bunoe fa anzartukum naran talazza la yaslaha nafi, nafi isbat. Hana nyang tamong neuraka talazza, neuraka api nyang menyala, keucuali hanya ureuëng syaki. Ini hasar muawwal, ditakwilkan akan dia. Karena Allah menyatakan dalam ayat yang lain, "Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasya." Allah na ampuni dosa yang selain syirik bagi ureuëng nyang na kehendaki. Ya. Ureuëng syaki nyoe bila taubat kepada Allah. Ya, kiban ayat Allah, "Innallaha la yaghfiru," ya. Hah? Yusyraka bihi. Allah hana na ampuni dosa ureuëng syirik. Wa yaghfiru ma duna zalik. Na ampuni dosa nyang kon syirik. Maka lam hasar nyoe syakiyun, kon mandum syakiyun makna jih. Syakiyun nyang hana bertobat dan geuteurimong tobat lé Allah. Tapi meunyoe syakiyun ka itobat, geutueng tobat lé Allah, hana tamong lam naran talazza. Maka hinoe, ini hasar muawwal, ditakwilkan akan dia. Kon mandum basa geutanyoe. Na nyang peue? Na nyang syaki, nyang taib, nyang hana tamong lam neuraka talazza. Kemudian berikutnya, maka adalah murad. Fayakunul muradu syalal muabbad. Maka adalah yang dimaksudkan dalam ayat ialah, ya, tamong yang kekal selama-lama, hana teubiet-teubiet lé. Adapun tamong lagée haba bunoe seulamat iman watée maté, tamong hana muabbad, tamong siat ubé kadar dosa, geupeuteubiet masuk neuraka. Innaran talazza illal asyqa, nyoe nyang maksud ialah syalal muabbad, masuk kekal sabe-sabe hana rhueng. Wasayujannabuhal atqa, dan lagi menjauhkan. Hana bermakna sin, menjauhkan daripadanya naran talazza oleh orang-orang yang takwa. Atqa bermakna taqiyin. Lagée bunoe asyqa bermakna syaqiyin, ureuëng nyang takwa. Soe ureuëng nyang takwa nyan? Allazi yu'ti malahu yatazakka. Orang-orang yang memberikan ia akan hartanya, yatazakka, selalu memberikan zakat ia atau membersihkan ia indallah ta'ala. Kiban surah harta nyang ijok bersih, bi ay yukhrijahu lillahi ta'ala la riya'an wala sum'ah. Mengeluarkan ianya akan harta karena Allah, bukan karena riya dan bukan karena untuk memperdengar pada orang lain. Fayakunu zakiyan indallah. Maka ada ianya orang itu yang bersih di sisi Allah. Nyang keujeuet gét bék peugét peuman. Ha, teuma meunyoe jakeuet geuyue peugét, walén meunyoe jakeuet geuyue peugét peuman. Nyoe jakeuet bak toko pulan. Tapi meunyoe seudeukah sunat, andai kata bék peugét peuman, takot sum'ah. Takot riya wa sum'ah. Nyan, riya peudeuh bak gob, sum'ah peudeungoe bak gob. Hamba Allah, lebih baik hamba Allah. Seudeukah hamba Allah 1 juta, seudeukah hamba Allah 2 juta. Tapi meunyoe jakeuet, nyak terbangkit ureuëng laén. Zakat bak toko pulan 5 juta, zakeuet teungku pulan 10 juta. Nyak iboh jakeuet lé ureuëng nyang han tem boh. Nyan meunyoe zakeuet geuyue peulahé kon kareuna riya, untuk ba isah nyang item boh jakeuet lé ureuëng laén. Maka peugét peuman beuraya-raya bacut. Nyan, ka. Nyoe dua boh ayat nyoe. Ayat yang pertama dan yang kedua. Wa haza nazala fi Siddiq. Dan bermula ini ayat Sayujannabuhal atqal ladzi yu'ti malahu yatazakka. Ini ayat turun ia pada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an lamma ishtara Bilalan, nyoe pan. Manakala membeli ianya Sayyidina Abu Bakar akan Bilal bin Rabah. Al-mu'azzab ala imanih, yang diazabkan akan dianya Bilal di atas imannya. Wa a'taqahu, dan memerdekakan ianya Sayyidina Abu Bakar akannya Bilal bin Rabah. Jamaah yang terhormat, Umayyah bin Khalaf na saboh lamiet. Nyang lamiet jih Bilal bin Rabah, sabe diazeueb. Karena Bilal bin Rabah nyan mukmin, beriman kepada Allah, sabe disiksa. Akhirnya, Sayyidina Abu Bakar neubloe lamiet tersebut, neubloe Bilal bin Rabah bak Umayyah. Lheueh neubloe, neupeumerdeka di Sayyidina Abu Bakar. Bilal yu'azzabu fillah. Sabe keunong ancaman azeueb karena Bilal mukmin kepada Allah. Fa'arafa Abu Bakar allazi yuriduh Rasulullah. Nyang geuwoe u rumoh, fa akhadha ritlan min zahab, geucok saboh rital, saboh aré méuh. Wa madha ila Umayyah bin Khalaf, neujak laju bak Umayyah bin Khalaf, neujak bloe Bilal bin Rabah. Watée gohlom geubloe geutanyong, "Hai, peue hana yö gata keupada Allah? Nyoe Bilal bin Rabah ureuëng paleng miskin dalam lamiet, keu jeuet gata seulalu taancam, seulalu taazeueb, seulalu taseksa, hana yö teuh?" Meuipeupée han. Ha, Umayyah bin Khalaf nyan ureuëng nyang paleng brok. Akhirnya dengan singkat, nyan. Fansarafa ila manzilih, neuwoe u rumoh Abu Bakar, neucok seurital emas, neubeurangkat, neubloe lah Bilal bin Rabah deungon harta, ya, saboh rital emas. Óh lheueh nyan neupeumerdeka, seunanglah Rasulullah. Bilal bin Rabah, ghulamun aswadu ajladu minhu wa aqwa. Sidroe lamiet kulét paleng itam dan paleng teuga. Wa huwa ala dinik, Bilal bin Rabah berada di atas agama Muhammad. Maka galak that Abu Bakar untuk neubloe Bilal bin Rabah, neupeumerdeka. Dan oleh Sayyidina Abu Bakar, sigohlom neupeumerdeka Bilal bin Rabah, na neupeumerdeka nam droe lamiet teuk. Ha, nam droe lamiet. Kaya that Sayyidina Abu Bakar. Amir bin Fahirah syahid dalam perang Badar dan Uhud. Kemudian neupeumerdeka Ummi Amis dan Ruh Zuhrah, nam droe teuk neupeumerdeka oleh Sayyidina Abu Bakar. Ka, kembali, nyoe kheueh ayat, "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna." Nyoe, wa sayujannabuhal atqa allazi, ya, yatazakka, Sayyidina Abu Bakar. Kemudian óh lheueh neupeumerdeka lé Sayyidina Abu Bakar, lheueh neubloe neupeumerdeka, peue kheun lé ureuëng kafir? Inna fi'la zalika, inna fi'lu zalika labdun kanat lahu indah. Dikheun lé ureuëng kafir keu Sayyidina Abu Bakar, hanya saja bermula mengerjakan demikian, itu manfaat yang ada yang manfaat baginya Abu Bakar. Baginya Abu Bakar di sisinya, apa, bunoe alah, lamiet bunoe, Bilal. Nyan hana tugaih laén droeneuh, hana program laén. Si neubloe lamiet nyan Bilal bin Rabah, nyan hana laén untuk neucok manfaat droeneuh. Padahai Sayyidina Abu Bakar tidak ada maksud apapun. Hanya maksud bék lé diazeueb oleh Umayyah. Beubebas, beumerdeka, bék lé lamiet. Nyang pertama, nyang keudua neuharapkan pahala bak Allah. Sehingga dalam lagée nyan dikheun lé ureuëng kafir, Allah neupeutrön ayat saboh untuk menolakkan ejekan ureuëng kafir kepada Abu Bakar. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Tidaklah bagi seseorang di sisinya Bilal bin Rabah itu nikmat yang dibalaskan akannya nikmat. Kecuali, tetapi bermula mengerjakan demikian lé Saidina Abu Bakar, itulah mencari ridha Allah. Ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, mencari wajah Allah, ridha Allah yang maha tinggi, menuntut pahala daripada Allah. Kon peureulée nikmat keu Abu Bakar, geujak bloe lamiet, geupeumerdeka, hanya tujuan gobnyan tidak ada lain, mencari ridha Allah. Hana manfaat sedikit pun bak lamiet tersebut. Walasaufa yardha, dan selagi meridha ianya Allah, bima ya'tahu, dengan apa saja yang memberikan ianya Allah akannya Abu Bakar, minas sawab, daripada balasan pahala di dalam surga. Nyoe namun ayat turun kepada dua boh kelompok manusia, dua droe manusia, Abu Bakar dan Umayyah. Wal ayat tasymilu man fa'ala misla fi'lah radhiyallahu ta'ala anhu, fayab'udu anin nar wa yusab. Dan bermula ayat itu melengkapi ia akan siman yang memperbuat ia nyaman akan misil perbuatannya Saidina Abu Bakar radhiyallahu an, maka menjauhkan ianya Allah akan nyaman daripada neraka dan diberikan pahala akan dia. Nyoe kon umum, kon khusus sebab, umum ayat. Ya, nyang namun teun ayat nyoe dua boh keupada ureuëng kriet sidroe, ureuëng brôk akai sidroe, ureuëng gét sidroe, ureuëng takwa sidroe, nyang mandum-mandum maksud jih syumul. Geutanyoe nyang tapeubuet berbuat lagée Saidina Abu Bakar, taplôh beuleunggu ureuëng laén, kareuna paleng le pahala peumeurdeka lamiet, maka ganjaran ureuëng nyang meulakukan, ya, geupeubuet hubungan ngon peurumoh pada hari Ramadan, teutap ganjarannya peumeurdeka lamiet. Ureuëng nyang meudihar, teutap ganjaran nyan peumeurdeka lamiet. Meunyoe meunan, peumeurdeka lamiet taplôh beuleunggu daripada ureuëng nyan nyak bebas, nyoe pahala nyang paleng rayeuk. Maka geutanyoe, nyoe di akhé Ramadan, itqum minan nar, taharapkan bak Allah meurdeka daripada neuraka. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. Untuk ukeue uroe raya walé nah. Mak meugang. Minggu mak meugang. Keunoe uroe raya. Oh, meunan nah. Na tabeuet teuma. Jadi minggu sigoe teuk tabeuet meunyoe memang keunoe uroe raya. Pertemuan sigoe teuk geutanyoe minggu depan teuk, insya Allah akan tabaca surat Wadduha wal Laili. Sadaqallahul azim. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.